Ngetela shona ngina tindzaba talo kanjalo ngetela shona nginaso simo selitulu sibingelela emakhaya. Sibukeke kuRebecca letindzaba temhlaba. Masibuka ke sithombe sethu kakhulukati kusihlwa lamuhla. Asesekhona ke emathuba emvula ikakhulukati ekhatsi nelive. Mawubuka ke esifundzeni eyi-Free State uyabona ukuthi manyenti ke emathuba emvula kantsi ke nemafu ke wehla ikakhulukati kulelive uyabona ukuthi kuyabe kunemafu kuleto tindzawo leto kantsi naselangeni lakusasa ngola lomuhle uyabona ke asesekhona lawo mathuba emvula ikakhulukati empumalanga nelive engcenyeni yesifundza ke la impumalanga iLimpopo kanye nengcenye yesifundza ke iGauteng nayo soke sifundza iFree State kantsi kahle lapha ku-80% esifundzeni ke Eastern Cape kantsi ke mawehla uye entshonalanga Kapa nakhona sisekhona lawo mathuba emvula ngolelo muhle kantsi ke sikhona sicwayiso lesivela ku-South African Weather Service uyabona ukuthi kuyabe kunekudvuma lokunebungoti kakhulukati etifundzeni letsempumalanga nelive kantsi ke nemvula lematima ikhona engcenyeni yesifundza ke i-Northern Cape kanjalo ke nangale esifundzeni ke la i-North West bantu ke abacaphele kakhulu kuleti tindzawo leto ke kantsi ke masicubeka naselangeni lakusasa sisekhona ke lesicwayiso njengoba ubona sikusigaba sesibili kanjalo nasesigabeni ke sesithupha bantu ke abacaphele leto tindzawo leto njengoba ke kunoduma lokuyingoti njengoba ngale ke esifundzeni iGauteng kusigaba ke sesibili. Masibuka ke emazinga eshisa ukuthi emenjani elangeni lakusasa. Mawubuka ke sifundza iPretoria uyabona ukuthi lapha ke ku-28 kupholile kuleto tindzawo leto ke lokungiswa ke sifundza iGauteng kantsi ke Bronkhorstspruit nangale ke kubo Johannesburg likhombisa ke kufuthumala kuleto tindzawo leto ke kantsi ke sifundza iLimpopo ngolelo muhle mawubuka ke itulo eMusina kuyashisa kuleto ndzawo leto ke njengoba lapha kuye ke la 35 kantsi ke mawubuka ke Pharabola lihleli lapha ku 32 kantsi ke eliphalali Bilabela lapha ku 31 likhombisa kushisa kuleto ndzawo leto ke kantsi ke sifundza impumalanga mawubuka ke tindzawo letifana ke la nabo Lydenburg Middelburg nangale ke emalahleni khombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto ke lapha ke ku 27 ikakhulukati eMbombela kantsi ke sifundza iKwaZulu Natal eVryheid liyashisa kuleto tindzawo leto ke Ulundi Richards Bay hleli lapha kuye ke la 30 kantsi ke 26 lapha ke Port Shepstone kantsi ke sifundza i-Eastern Cape ngololo muhle mabuka tindzawo letifana nabo Conce kuyashisa kuleto tindzawo leto ke lapha kuye ke la nobe ke 32 kantsi ke lapha eCradock hleli lapha kuye ke 35 kantsi ke sifundza intshonalanga Kapa i-Western Cape ngololo muhle mabuka tindzawo letifana nabo Worcester hleli lapha kuye ke la 24 23 22 ngale kubo Hermanus lokusho kona ukuthi lipholile kuleto tindzawo leto ke kantsi ke sifundza i-Northern Cape mabuka ke indzawo letifana nabo Carnarvon hleli lapho ke ke la 33 kuyashisa kuleto tindzawo leto ke Upington shisa likhipha umkhovu etsheni njengoba likuye lapha ke la 34 kantsi ke sifundza i-Free State mabuka indzawo letifana nabo Bothaville hleli lapha kuye ke la 30 Ficksburg lapha kuye ke la 26 kantsi ke la sifundza i-North West mabuka indzawo letifana nabo Klerksdorp kantsi ke eMahikeng liyashisa kantsi ke nangale kubo Tosca kuyashisa ngwane lomuhle kungako bengikuphathele kona busuku abube ngilobuhle.